Bjarki, 600 pari í dag, nýtt vallamet og þú ert í fórustu með Guðmundi Ágústi. Þetta hvað sem að þú gerir ráð fyrir áður komst hingað til Akureyrar? Já, ég hugsa við hérna afreksmenn í golfi sem að koming að förum öll með það markmið að vinna þetta mót og ég engin undartekning þar. Ég kem inn til þess að spila gott golf og í rauninni var ég með klárt markmið sem var aðalega skorulega séð. Ég var ekkert hugsa um að vinna þennan eða hinn, bara komið í vissa stöðu og hérna, ég bara góðri leið. Bara í dag var rosa gott að fá keppni hjá Guðmundi Ágústi. Við vorum bara í rauninni bara að skiptast á birdíum og það hjálpaði mjög mikið að halda sér vakandi. Já, Guðmundur sagði svipað þannig að þið eru svona kvitið hvort annan leikvið, já, bara beint og óbeint. Að klálega, ég meina það er engin hérna óvinska hér sko, við erum bara allir að reyna okkar besta og ætlum okkur allir sama markmið þannig að við kvitið hvort annan áfram og erum bara allir félagar í þessu. Þú fegst örn 200 pari á þriðju og svo kom svona nett fugla flóð, var það þessi örn sem að kveikti í þér? Já, það var endur önnur hóla, ég vippaði í á annari. Það svona kveikti aðeins í mér sko og fór að setja góð pútt eftir það. Hýktaði aðeins hérna á setninu í 9. 11. Fekk ég tvö agalega léleg pútt. En ég meina bara eitthvað sem ég þurfti að hreinsa út úr huganum og hérna hélt áfram að spila mitt golf sko. Nú allt útlit fyrir gríðarlega spennu, það eru mjög margir hérna nálægt ykkur, mikið af góðum kylfingum, þannig að lokadagurinn verður æsi spennandi, hvernig leggst það niður? Bara mjög vel, eins og ég kem með mitt markmið, það klárt, það skorlegt markmið, þannig að ég fer út á morgun, reyna að ná mínu markmiði, ef það dugar, það dugar það, ef það dugar ekki, það verður bara sá sem vinnur að gera vel, sko. Gengur vel að eiga við toppstykki? Það eru margir sem að berjast við það. Ég meina, gengur þið vel með andlega þáttinn í gólfinu? Það hefur alltaf kannski verið smá högt að því hjá mér en bara ég komið svolítið nýtt viðhorf að ég bara einnig til að slá höggin vel og ef ég ætla að slá lélegt högg þá geri ég það samt mínu bestu getu skilur. Þannig að ef ég slá lélegt högg þá get ég ekki því gert. Ég reyndi mitt besta og það er svona mitt viðhorf sko. Það hefur gengið á eins og hjá þér í gólfinu á undanförnu. Er eitthvað búið að gerast eitthvað nýtt hjá þér? Ekki neitt sko. Það náttúrulega bara alltaf kannski skellur að vera ekki í landsliðinu 2 ár og kannski bara hinga kominn til að sýna þess að mér langar að vera þar. Úlfar velur náttúrulega besta liða sinni og ég var ekki inn í því síðustu 2 ár. Þannig að það er bara mitt að spila mig aftur inn í það og hérna gerir bara heiðarlega tilhund til þess. Þannig að lokadagurinn, leggst hann vel í þið? Rosa vel, mjög spenntur. Gangið vel. Takk.